Corrí por las calles empedradas de Cádiz como si el mismísimo diablo me persiguiera, el viento salino azotándome el rostro mientras el sol del mediodía quemaba mi piel. Laura, detente. No puedes hacer esto, grité al irrumpir en la Catedral de Santa Cruz, mi voz un eco ronco que rebotó contra las bóvedas góticas, silenciando el órgano y las oraciones de los invitados. En ese instante, con el corazón latiendo como un tambor flamenco, confesé lo que había enterrado durante años: te amo, Laura. Siempre te he amado. Y no como amiga. El silencio que siguió fue más ensordecedor que el rugido del mar Atlántico contra las murallas de la ciudad. Laura, mi mejor amiga desde la infancia, se giró lentamente desde el altar, su velo de encaje blanco ondeando como una bandera de rendición. Tenía 28 años, igual que yo, pero en ese momento parecía una estatua de mármol renacentista, piel pálida como la arena de la Caleta, ojos verdes que brillaban con una mezcla de shock y algo más profundo. Algo que yo había interpretado como reciprocidad en nuestras noches de confidencias bajo las estrellas de la playa de la Victoria. Su vestido de novia, bordado con hilos de plata que evocaban las tradiciones andaluzas, se arrugaba ligeramente en sus manos temblorosas. Detrás de ella, su prometido, Miguel, un hombre fornido de 30 años con barba recortada y traje impecable, fruncía el ceño, su rostro oliváceo endureciéndose como el de un torero ante un toro impredecible. Los invitados, familiares, amigos de la universidad en Sevilla, vecinos de nuestro barrio en el casco antiguo, murmuraban como olas rompiendo en la orilla. Mi madre, sentada en la tercera fila, se llevó la mano al pecho, sus ojos castaños, idénticos a los míos, agrandándose en una mezcla de horror y comprensión tardía. Ella, con su pañuelo de Manila anudado al cuello y su falda de lunares que gritaba, fiesta de feria, siempre había sido la guardiana de nuestros secretos compartidos. Pero el mío, era el más grande de todos. Me llamo Isabel, y crecí en las entrañas de Cádiz, esa ciudad de salitre y suspiros donde el océano besa las murallas como un amante posesivo. Desde niña, Laura y yo éramos inseparables, corríamos por el mercado central robando higos de los puestos, bailábamos sevillanas en las fiestas del Carmen hasta que el amanecer nos encontraba exhaustas en la arena, y compartíamos sueños susurrados en el balcón de su casa, con vistas al faro de San Sebastián. Ella era la luz de mi mundo, con su risa que sonaba a guitarra flamenca y su forma de mirarme que hacía que mi estómago se retorciera como las cuerdas de un laúd. Pero en Cádiz, donde la familia es un altar inquebrantable y el honor pesa más que el viento del levante, amar a una mujer no era una opción, era una herejía. A los 16, durante una noche de tormenta en la playa de Valdelagrana, la besé por primera vez. Fue impulsivo, desesperado, la lluvia nos empapaba, el trueno retumbaba como un juicio divino, y sus labios sabían a sal y a promesas rotas. Ella respondió breve pero intenso, antes de apartarse con lágrimas en los ojos. Isabel, no podemos. Mi padre. La familia. Su padre, don Carlos, era el patriarca indiscutible, un armador de barcos con manos callosas y una fe católica tan férrea como las cadenas de sus áncoras. Él soñaba con nietos que llevaran su apellido por las calles de Cádiz, con una boda en la catedral que sellara alianzas con otras familias gaditanas. Laura, obediente como una hija andaluza debe ser, enterró ese beso en el fondo de su armario, junto a los vestidos que nunca usaría para mí. Yo, en cambio, lo alimenté en secreto. Me uní a un grupo de arte en Sevilla, donde pintaba lienzos de mujeres entrelazadas bajo cielos tormentosos, inspirada en las musas de Goya pero con toques de mi propia alma rota. Estudié literatura en la universidad, devorando a Lorca y sus amores prohibidos, imaginando que Laura era mi yerma, mi Bernarda Alba. Pero cada verano volvía a Cádiz, y cada mirada robada en la Plaza de las Flores avivaba el fuego. Hablábamos de todo, de sus estudios de Derecho, de mi pasión por la restauración de azulejos antiguos en las casas señoriales del barrio del Pópulo, de cómo el turismo estaba devorando la esencia de nuestra ciudad. Pero nunca de nosotras. Ese silencio era nuestra traición mutua. Ahora, 5 años después, aquí estaba yo irrumpiendo en su boda como un vendaval del estrecho. Había recibido la invitación con manos temblorosas: no faltes, Isa. Eres mi hermana de alma. Hermana. La palabra me había quemado como vinagre en una herida abierta. Pasé noches en vela en mi pequeño apartamento cerca del castillo de Santa Catalina, mirando el mar negro y debatiendo con las sombras. ¿Debería dejarla ir? ¿Aceptar que su amor por Miguel, ese hombre estable, católico devoto, con una familia de terratenientes en Jerez, era su salvación? Pero el corazón no razona,
late como un oleaje incontrolable. Isabel, ¿qué demonios haces?, exclamó Laura, su voz un susurro afilado que cortó el aire viciado de incienso. Bajó del altar con pasos vacilantes, el ramo de rosas blancas apretado contra su pecho como un escudo. Miguel la siguió, su mandíbula tensa, pero ella lo detuvo con una mano en su brazo. «Déjame hablar con ella. Por favor». Nos apartamos hacia una capilla lateral, donde las velas parpadeaban ante una virgen de marfil. El olor a cera y a jazmín de su perfume me mareaba. «Dime que no es verdad», murmuró ella, sus ojos buscando los míos como anclas en la tormenta. «Dime que es un error, un arrebato por el vino de la feria». Sacudí la cabeza, las lágrimas rodando por mis mejillas. «No es un error, Laura. Nunca lo fue. Cada vez que te veía con él, era como si me arrancaran un pedazo de alma. Te quiero desde que éramos niñas, desde que me defendiste de esos chicos en el colegio que se burlaban de mi pelo rizado. Eres mi Cádiz, mi mar, mi todo». Ella se derrumbó contra la pared, el velo cayendo como una cortina rota. «Dios mío, Isabel. Yo también. Pero no puedo. Mi familia. Papá me desheredaría. Mamá ya está enferma, y Miguel es lo único estable en esta vida de locos. ¿Qué sería de nosotras? Dos solteronas en una pensión del barrio de la Viña, chismorreando con las vecinas». Su risa era amarga, un eco de las coplas flamencas que cantábamos de pequeñas. En ese momento oí pasos pesados. Don Carlos irrumpió en la capilla, su bastón de caoba golpeando el suelo como un veredicto. Tenía 60 años, pero su presencia llenaba el espacio como un galeón en el puerto. «¿Qué escándalo es este? Isabel, sal de aquí antes de que llame a la Guardia Civil». Sus ojos, grises como el humo de las chimeneas de las fábricas de salazones, me perforaron. Pero entonces mi madre apareció a mi lado, su mano firme en mi hombro. «Carlos, espera. Hay algo que debes saber». Su voz era calma, pero temblaba como las hojas de un olivo en el poniente. Miré a mi madre, confundida. ¿Qué secreto guardaba ella? Lo que siguió fue un torbellino que nadie vio venir. Mamá, con voz entrecortada, reveló lo impensable: hace 30 años, en esta misma catedral, yo amaba a una mujer. Se llamaba Elena, y era la hermana de tu madre, Carlos. Pero el escándalo. La familia. Elena se fue a Madrid, y yo me casé con el padre de Isabel para salvar las apariencias. Tú, Carlos, eras su confidente, el único que sabía. Prometiste guardar el secreto. Don Carlos palideció, su bastón cayendo al suelo con un clangor metálico. Laura jadeó, cubriéndose la boca. «Papá. ¿Tú sabías? ¿Y por qué no me dijiste nada cuando?» Su mirada se clavó en mí, y de repente el rompecabezas encajó. Ella lo había sabido. En esas noches de confidencias, cuando yo insinuaba mis sentimientos, ella desviaba la conversación no por rechazo, sino por miedo a revivir el fantasma de la tía Elena, esa mujer que se suicidó en el exilio, ahogada en el Manzanares por la vergüenza. La traición me golpeó como una ola traicionera. ¿Me has estado mintiendo todo este tiempo? Por esto, le espeté a Laura, mi voz rompiéndose en sollozos. Ella negó con la cabeza, lágrimas surcando su maquillaje. No era mentira, Isa. Era protección. Pensé que si te casabas con alguien normal como Miguel olvidarías. Olvidaríamos las dos. Miguel, que había entrado sigilosamente, nos observaba con una expresión de náusea contenida. Esto es una locura. Laura, elige ahora. Pero ella no lo miró, sus ojos estaban fijos en mí suplicantes. El sacerdote, un hombre anciano con sotana raída, intervino con voz temblorosa: «Hijos míos, el amor de Dios es inclusivo, pero el mundo. El mundo es cruel». Sus palabras, impregnadas de la teología liberadora que tanto escaseaba en nuestras parroquias gaditanas, me dieron un atisbo de esperanza. Pero el caos estalló, invitados gritando, mi madre abrazando a don Carlos en un llanto compartido por pecados pasados, y Laura, mi Laura, desmayándose en mis brazos. La llevé fuera de la catedral, al patio donde las palmeras susurraban secretos al viento. Allí, bajo el cielo de Cádiz que se teñía de púrpura, la acosté en un banco de piedra. Su pulso era débil, pero vivo. «No te vayas», murmuró al despertar, su mano buscando la mía.
Quédate conmigo. Sea lo que sea. Pero el precio de esa confesión había sido alto. Miguel se fue esa tarde jurando venganza social. En Cádiz, los chismes viajan más rápido que el viento. Don Carlos, roto por el peso de su propio secreto, sufrió un infarto esa noche en su casa de la calle Ancha. Mi madre y yo lo velamos en el hospital de San Rafael, donde las luces fluorescentes parpadeaban como juicios pendientes. Los días siguientes fueron un torbellino de murmullos y miradas acusadoras en las callejuelas de Cádiz. El escándalo de la boda frustrada se extendió como el olor del pescadito frito en la Plaza de las Flores, jugoso, irresistible, destructivo. Las vecinas del barrio de Santa María, con sus peinetas y mantillas, cuchicheaban detrás de las rejas de los balcones. ¿Has oído? La Isabel, esa artista bohemia, es una de esas. Y la pobre Laura, prometida con el hijo de los bodegueros de Jerez. Mi taller de restauración en el Arco de los Blancos se vació de clientes. Las señoras devotas preferían que sus azulejos se pudrieran antes que tratar con la pecadora. Laura y yo nos refugiamos en mi apartamento, un ático diminuto con vistas al campo del sur, donde el mar lamía los muelles como un recordatorio constante de lo efímero. Ella había roto el compromiso esa misma noche, enviando a Miguel un mensaje lacónico: lo siento. Mi corazón pertenece a otro mar. Él respondió con una llamada furiosa que ella dejó sonar hasta el buzón, pero el daño estaba hecho. Su familia la había repudiado temporalmente. Don Carlos, aún en el hospital, se negaba a verla, murmurando sobre la maldición de Elena, entre toses y reproches. Yo, en cambio, me hundía en un abismo de culpa y rabia. ¿Por qué no lo había dicho antes? ¿Por qué permití que el miedo nos devorara como el salitre corroe las murallas? Noches enteras las pasaba pintando furiosamente, lienzos de tormenta sobre la bahía de Cádiz, con figuras femeninas entrelazadas en un abrazo que era a la vez ternura y estrangulamiento. Laura me observaba desde la puerta con una taza de té de hierbas en las manos, manzanilla, como las que tomábamos de niñas en casa de su abuela, sus ojos verdes nublados por el insomnio. ¿Me odias?, me preguntó una madrugada, mientras el alba teñía el horizonte de rosa y oro. Estaba sentada en el borde de la cama, envuelta en mi bata de algodón, que le quedaba grande y la hacía parecer vulnerable, como la niña que salvé de ahogarse en las pozas de la playa de los Cortijos a los 12 años. Odiarte sería fácil, respondí, dejando el pincel. Pero te amo demasiado para eso. Lo que me duele es la mentira. ¿Cuántas veces te insinué, Laura? En la romería del Rocío, cuando bailamos hasta el amanecer, en el carnaval, disfrazadas de majas, cuando te susurré al oído que eras mi reina. ¿Y tú? ¿Sabías por Elena y lo ocultaste? Ella sollozó, cubriéndose el rostro. Mi padre me lo contó cuando cumplí 20. Hija, la tía Elena se fue por un amor prohibido. No cometas su error. Pensé que si te alejaba, te salvaría. Te animé a ir a Sevilla, a conocer a esa pintora francesa. ¿Recuerdas? Quería que encontraras a alguien que no te destruyera como destruyó a Elena. La mención a Claire, mi breve romance parisino, fue como sal en la herida. Claire había sido un espejismo, rubia, etérea, con acento que sonaba a Versalles. Pero duró lo que un vendaval de Levante, 3 meses de besos robados en el Guadalquivir, antes de que volviera a Cádiz y a Laura, como una golondrina a su nido. Claire fue un intento de olvidar, admití. Pero tú eras el fantasma que no podía exorcizar. Nos abrazamos entonces por primera vez sin barreras. Sus labios encontraron los míos en un beso que sabía a lágrimas y a redención, suave como el rumor de las olas en la caleta. No era pasión devoradora, sino un bálsamo para almas magulladas, manos entrelazadas sobre las sábanas deshechas, susurros de perdóname y siempre. En Cádiz, donde el amor se canta en saetas y se llora en bulerías, ese momento fue nuestro flamenco privado, doloroso, catártico, eterno. Pero la paz fue ilusoria. Una semana después, el conflicto estalló de nuevo. Mi madre, que había mediado con don Carlos en el hospital, llegó una tarde con el rostro demacrado. Isabel, hija, hay algo más que no te conté. Nos sentamos en la cocina con vistas al atardecer sobre el puente de la Constitución, y ella desplegó una caja de madera labrada, reliquia de su juventud. Dentro, cartas amarillentas atadas con cinta roja, fotos en sepia de 2 mujeres jóvenes. Una era mi madre, de 20 años, con el mismo pelo rizado que yo, la otra, Elena, idéntica a Laura en su juventud,
con esa sonrisa que desafiaba al mundo. Elena no se suicidó, reveló mamá, su voz un hilo tembloroso. Se fue a Barcelona, cambió de nombre y vivió con una amante hasta los 80. Pero antes de morir, me escribió: el secreto no es el amor, Carmen. Es el silencio que lo mata. Carlos lo sabía, pero lo torció para proteger a su hermana póstuma. Me hizo jurar que nunca lo diría por el honor familiar. Laura palideció. Entonces, ¿tú y Elena erais amantes? ¿Y mi padre lo encubrió todo este tiempo? La comprensión la golpeó como un mazazo. Su padre no era el villano rígido que creíamos, sino un guardián atormentado, sacrificando su propia felicidad por un juramento. Pero el alto costo, años de represión, de forzar a su hija a un matrimonio que la asfixiaba. Furiosa, Laura corrió al hospital esa noche sola. Yo la seguí en taxi, el tráfico de la Alameda a Apodaca un caos de claxones y peatones ebrios de la vida gaditana. En la habitación de don Carlos, bajo la luz fría de los fluorescentes, lo encontramos conectado a monitores que pitaban como veredictos. «Papá, ¿por qué?», gritó ella, arrodillándose junto a la cama. «Me has mentido toda la vida. Por Elena, por mamá de Isabel. ¿Por qué no me dejaste amar libremente?» Don Carlos abrió los ojos, vidriosos por el dolor. «Porque el amor como el vuestro destruye, hija. Elena lo hizo, dejó a la familia en ruinas, el escándalo nos persiguió hasta Jerez. Tu madre lloró años. Quise protegerte». Pero su voz se quebró y por primera vez, vi lágrimas en sus mejillas curtidas por el sol de los astilleros. «Protegerme empujándome al abismo», replicó Laura, su mano aferrando la mía en busca de ancla. Yo, testigo muda, sentí una oleada de empatía por ese hombre roto. En Andalucía, donde la masculinidad se mide en silencios y sacrificios, él había cargado el peso de 2 generaciones. Esa confrontación fue el primer paso hacia la reconciliación, pero no sin más tormentas. Miguel, herido en su orgullo, inició una campaña de difamación, cartas anónimas a las tías de Laura, rumores en las peñas flamencas de la Merced que nos pintaban como depravadas. Una noche alguien apedreó mi taller, rompiendo un azulejo del siglo XVIII que estaba restaurando, un motivo de amores imposibles, irónicamente. La policía, amigos de la familia de Miguel, archivó el caso como vandalismo juvenil. Me hundí en la desesperación. ¿Vale la pena, Laura? ¿Este odio, esta soledad? Ella me miró desde el otro lado de la mesa del comedor, con una determinación que recordaba a las heroínas de las novelas de Carmen Laforet. Sí, porque sin ti soy un barco sin rumbo en el Atlántico. Juntas, somos la marea que cambia la costa. Decidimos huir temporalmente, un fin de semana en el convento de San Francisco, ahora hotel boutique en el corazón viejo de Cádiz, donde las paredes aún susurraban oraciones antiguas. Allí, entre patios de naranjos y fuentes borboteantes, hablamos de futuro. Ella dejaría el bufete familiar, yo abriría un taller cooperativo con otras artistas queer de Sevilla. Soñamos con una vida discreta pero auténtica, veranos en la Costa de la Luz, inviernos escribiendo poesía sobre nuestro amor, como las poetas de la generación del 27. Pero el destino, caprichoso como el clima gaditano, tenía otro giro. 2 semanas después, en una visita al hospital, don Carlos nos llamó a su cabecera. «Perdonadme», murmuró, su mano temblorosa extendida. «Elena me escribió antes de morir: Carlos, si amas a tu hija, déjala volar. He sido un cobarde». Lágrimas rodaron por su rostro. «Casaos si queréis. Yo os bendeciré como debí bendecir a Elena». Ese perdón fue un bálsamo, pero la herida familiar sangraba aún. Mi madre, liberada de su carga, confesó su propio arrepentimiento: «Tu padre, Isabel, era un buen hombre, pero yo nunca lo amé de verdad. Viví a medias por el que dirán». Nos abrazamos las 3, madre, Laura y yo, en el pasillo del hospital, un trío de mujeres unidas por secretos desenterrados. Sin embargo, la traición más profunda vino de donde menos lo esperábamos. Una carta llegó a mi buzón, de Claire, la francesa. «Cherie, supe por redes que estás con Laura. Pero hay algo que debes saber. Cuando nos conocimos en Sevilla, Miguel me contactó. Me pagó para seducirte, para curarte de tu obsesión por ella. Era su plan para alejarla de ti». El shock me dejó sin aliento. Miguel, no solo herido, sino manipulador.
Había orquestado mi breve felicidad con Claire como un titiritero cruel. Confronté a Laura esa noche en la playa de Santa María del Mar, donde las olas lamían la orilla bajo la luna llena. Tu prometido. Nos traicionó a las dos. Ella se derrumbó en la arena, sollozos ahogados por el rumor del mar. Dios, Isa, que todo es tan jodidamente complicado. ¿Por qué no podemos solo amarnos sin este veneno? La abracé, el salitre pegándose a nuestra piel como un tatuaje invisible. Porque somos de Cádiz, amor. Aquí el amor se gana con sangre y lágrimas como en las coplas. Juramos entonces venganza no con odio, sino con verdad, demandaríamos a Miguel por difamación, expondríamos su bajeza en un artículo anónimo en el Diario de Cádiz. Pero más importante, nos prometimos honestidad absoluta, sin más sombras. El juicio contra Miguel fue un circo gaditano, testigos balbuceando en el Palacio de Justicia, cerca del Teatro Falla, donde las saetas de Semana Santa parecían eco de nuestras declaraciones. Él, con traje gris ceniza y mirada evasiva, negó todo, era un favor a un amigo. No maldad. Pero las pruebas, transferencias bancarias a Claire, mensajes borrados pero recuperados por un hacker amigo de mi círculo artístico, lo hundieron. El juez, un hombre de barba blanca y acento jerezano, lo condenó a una multa y disculpa pública, murmurando algo sobre el peso de la tradición no excusa la vileza. Laura testificó con voz firme, su mano en la mía bajo la mesa de madera astillada. No busco venganza, señoría. Solo justicia para que ninguna otra mujer en Andalucía viva en el armario por miedo. Sus palabras, pronunciadas con el fuego de una declamadora de flamenco, conmovieron al tribunal. Al salir, los flashes de los periodistas locales nos cegaron como el sol de mediodía en la Puerta del Mar. Lesbianas de Cádiz. Es el fin del honor familiar, gritaban los titulares del Faro de Cádiz. Pero en medio del bullicio sentimos una liberación, éramos visibles, no más fantasmas. Don Carlos, dado de alta del hospital, nos esperó en casa con una mesa puesta, gazpacho frío, tortillitas de camarones y una botella de manzanilla de Sanlúcar. Su rostro, surcado de nuevas arrugas, se suavizó al vernos entrar de la mano. Hijas, dijo levantando la copa. He hablado con tu madre, Isabel. Y con la memoria de Elena. He sido un tonto, un macho ibérico ciego. Pero el mar cambia las costas, quizás yo también pueda. Abrazó a Laura primero, luego a mí, su bigote rozando mi mejilla como un perdón paternal. Mi madre a su lado sonrió con ojos húmedos. Y yo por fin libre. Mañana iremos a Barcelona, a visitar la tumba de Elena. No una tumba de vergüenza, sino de orgullo. Ese viaje se convirtió en nuestro ritual de sanación, tren a alta velocidad por la costa, paradas en Málaga para comer espetos de sardinas y finalmente, en el cementerio de Montjuic, donde colocamos flores de azahar sobre la lápida de Elena Ruiz, poeta del exilio. Allí, bajo cipreses centenarios, Laura y yo nos besamos sin pudor, con el Ebro susurrando bendiciones. De vuelta en Cádiz, la vida se tejió de hilos nuevos. Abrí mi taller cooperativo en el barrio del Mentidero, Azulejos del Alma, donde mujeres como nosotras restauraban no solo cerámica, sino espíritus rotos. Laura se unió a una ONG de derechos LGTB en Sevilla, viajando entre las dos ciudades como un puente sobre el Guadalete. Nuestras noches eran sencillas, cenas de atún encebollado en la candela, paseos por el parque genovés al atardecer, donde los pavos reales graznaban como guardianes de nuestro amor. Pero no todo fue idílico. Las secuelas del escándalo persistieron, tías que no nos invitaban a las ferias, amigos que se alejaron como barcos en la niebla. Una noche, durante la vela de Cádiz, con cohetes estallando sobre el cielo estrellado, Laura confesó su duda más profunda. Isa, ¿y si no soy suficiente? ¿Y si este amor nos consume como consumió a Elena y tu madre? Estábamos en la plaza de San Juan de Dios, rodeadas de puestos de churros y risas ebrias, pero su voz era un lamento flamenco. La miré, su rostro iluminado por las luces de colores, y recordé las palabras de Lorca: el amor no se mira, se siente. Entonces nos consumiremos juntas, respondí, tirando de ella hacia el baile. Bailamos una rumba improvisada, cuerpos pegados en el ritmo gitano, ignorando las miradas. En ese giro, supe que nuestra historia no era tragedia, sino epopeya, de silencios rotos, de mares navegados. El clímax inesperado llegó en primavera, durante la Semana Santa.
Don Carlos redimido nos sorprendió con una ceremonia privada en la playa de la Victoria al amanecer, no una boda legal, aún un sueño lejano en España para nosotras, sino un ritual andaluz. Él, con su bastón ahora símbolo de apoyo, leyó un poema de Elena que había guardado: en el abrazo de dos mujeres el mundo renace sin cadenas. Mi madre esparció pétalos de rosa en la arena, y Miguel, sí, él mismo, transformado por meses de terapia obligada, asistió como testigo silencioso, su presencia un cierre amargo pero necesario. Juramos entonces con el mar como testigo, en la salud y en la tormenta, en la vergüenza y en el orgullo. No hubo anillos de oro, solo conchas del Atlántico entrelazadas con hilo rojo, como los amuletos de las pescadoras gaditanas. Hoy, 2 años después, caminamos por las murallas de la ciudad, mano a mano, mientras el viento lleva ecos de tambores lejanos. Cádiz nos ha marcado con su sal y su fuego, pero también nos ha forjado. El secreto familiar, una vez veneno, es ahora nuestra herencia, un recordatorio de que el amor verdadero no se esconde en capillas laterales, sino que brilla como el faro de San Sebastián en la noche. Y si alguien pregunta por qué detuve esa boda, responderé con una sonrisa, porque a veces, para salvar un alma, hay que romper un velo. Y en el corazón de Andalucía, donde el duende mora en cada sombra, ese rompimiento es el comienzo de la libertad.